Leer un libro de Esperanto. Verkita de Liongu. Unua leciono. A. Bo. Jo. Sho. Do. E. Fo. Go. Jo. Ho. Ho. I. Yo. Yo, ko, lo, mo, no, o, po, ro, so, sho, to, u, wo, vo, jo. Amo, akvo, alta, edzino. Ekiri. Ekonomiko. Iri. Infano. Ideo. Opinii. Oro. Ofte. Utila. Usi. Universala. Bevo. Bella. Birdo. Gent. Ceremonio. Centro. Charma. Ciam. Ciambro, domo, danchi, distoni, facilla, fondamento, fari, costumi, gaia, gepatroi, giusta, gioio, generala, fundaccio, omaro, historio, chameleono, chimero, coro, Juvello, Iaro, Iunullo, Getti, Giornalisto, Gius, Cafo, Cuvietta, Considerinda, Leginda, Logi, Liberalismo, Musico, Montego, Mangiado, Mangiagio. Nomo. Nova, nepre, paccio, peninda, pomo, drevido, dregido, dricevi, sufficia, saggia, saluti, stono, shangi, sciatti, trovi, tero, tutta, Watto, wa, uono, videbla, verda, veni, giono, giorgi, Zamenhof. Saluton, bonan matenon, bonan tagon, bonan vesperon, bonan nocton. Kiel vi fartas? Dankon, mi fartas bone, kaj vi? Dankon, anca mi bone fartas. Gis revido, gis morgau, gis poste, adiau. Tempo estas mono. Dua regiono. O. Amo. Espero. A. Ama. Espera. E. Ame. Espere. I. Ami. Esperi. As. Amas. Esperas. Is. Amis. Esperis. Os. Amos. Esperos. Us. Amus. Esperus. U. Amu. Esperu. Mi. Ni. Vi, vi, li, illi, si, illi, gi, illi, si, si, oni, oni. Mia, mia, via, lia, sia, ilia, zia, onia, sia. Mi estas advocato.
Vi estas mia bona amiko. Li manĝas frukton. Ŝi amas kafon. Ili ankoraŭ laboras. Ĝi estas sekreto. Oni ŝatas lian talenton. Mia nomo estas Adamo. Nia lando venkos. Saluton, mia nomo estas Evo. Mi havas la plezuron prezenti mian amikon. Li estas mia amiko. Varman bonvenon al vi. Koran dankon. Mi ĝojas konatiĝi kun vi. Ankaŭ mi, sinjoro. Mia nomo estas. Amas kafon. Ĝi estas. Hundo bojas. Homo bojas. Tria leciono. La suno brillas. Ĉu la suno brillas? Jes, la suno brillas. La bebo dormas. Ĉu la bebo dormas? Ne, la bebo ne dormas, sed ludas. Li estas studento. Ĉu li ne estas studento? Jes, li estas studento. Ne, li ne estas studento, sed soldato. Kio estas tio? Tio estas telefono. Kion vi legas? Vi legas romanon. Kia estas Esperanto? Esperanto estas facila. Kiu vi estas? Mi estas Johano. Kie laboras via patro? Mia patro laboras en fabriko. Kien vi iras? Mi iras al lernejo. Kies libro estas ĉi tio? Kiel vi fartas? Vi fartas bone. Kia ŝi diras? Ĉar ŝi estas ĝoja. Kiam estas via naskotago? Kioma horo nun estas? Estas la 7 kaj 15 minutoj. O libro. Oi libroj. On libron. Oin libroin. A longa. Ai longai. An longan. Ain longai. Nova domo. Novai domoi. Novan domon. Novain domoin. Rojoi esas floroi. Floroi esas bellai. Rojoi esas bellai floroi. La domo estas granda. La domo estas grandai. El kiom da personoj konsistas via familio? Mia familio konsistas el 4 personoj. Ankaŭ lia familio konsistas el 4 personoj. Jen estas mia familio. Patro, patrino, mi kaj mia fratino. Ni vivas feliĉaj. Ni amas unu al alia. Ĉu via frato estas studento? Ne, mia frato ne estas studento, sed laboras en oficejo. Mi aŭdis, ke via fratino lernas en universitato. Ĉu vere? Jen. Tio estas. Ĉu vi estas? Jes, mi. Homo proponas, Dio disponas. Kvara leciono. As, is, os. Birdo cantas. Li estis studento. Mi trinkos lakton. Li devas reveni nun. Mi deziras skribi libron. Morti estas dormi eterne. Se mi estus sana, mi estus felicia.
Ĉu vi bonvolus doni ĝin al mi? Ĉu vi bonvolus doni ĝin al mi? Se vi venos, vi iros. Mi iru. Ni ekiru. Vi unue laboru. Fermu la fenestron. Aŭskultu min. Mi volas, ke tio estu vera. Pluvas, neĝas, tondras, estas malvarme, estas bone, estas dekdua. Jen estas libro, la libro estas dika, la patro estas kuraĝa, la suno, la tero. Ŝi estas la plej bela en la mondo. Mi legis la artikolon du fojojn. Li naskiĝis en la 15 de decembro de la jaro 1859. Estas la 8 horo kaj 9 minutoj. Kio vi estas? Mi estas poeto. Kio estas via profesio? Mi estas aktoro. Kie vi laboras? Mi laboras en scienca instituto. Do ĉu vi estas sciencisto? Ne. Mi okupiĝas pri administrado. Ĉu multaj homoj laboras tie? Jes, 100 homoj laboras. Trafi du ĉelojn per unu ŝtono. Kvina leciono. Unu, du, tri, kvar, kvin, ses, sep, ok, naŭ, dek, cent, mil. Dek unu, dek du, dek tri. Dudek, tridek unu, cent, cent tri, kvarcent, mil okcent okdek ok. Mil naŭcent naŭdek kvar. Nulo. Miliono, miliardo, 0.52, 2 milionoj da wonoj, 6 miliardoj da loĝantaro, 3 milionoj, 704,000, 662. Unu, unuo, unua, unue, du, duo, dua, due, tri, trio, tria, trie, dek du, dek duo, dek dua, dek due. Obl, duobla, on, duono, op, duope. Du ses onoi, ok kai duono, nau kai du trionoi, kiom esas se plus kvin? Esta dek du. Kiom estas 7 minus 9? Estas 2. 6 oble 3 estas 10. 9 per 3 estas 3. Kia estas la vetero hodiaŭ? Hodiaŭ estas tre malvarme. Kia estas la temperaturo hodiaŭ? Hodiaŭ estas 9 gradoj sub nulo. Ĉu estas bona la vetero printempe en via regiono? Jes, la vetero estas tre agrabla printempe en nia regiono. Ĉu ofte pluvas tiam? Jes, tre ofte. Kia estos la vetero morgaŭ? La televido daŭvidis, ke pluvos morgaŭ. La muro havas orelojn. Sesta leciono. Bo, bo filo, bo patro, dis, distoni, disigi. Ec, ec stari, ec patti, ec, ex presidento, ex ministro, ge patroi, ge signoroi, mal, mal dextra. Maldova, mis, mis uzi, mis compreni, pra, pra homo, pra patro.
revidi, reveni, vice ministro, vice presidente. Ach, domaccio, knabinaccio, ad parolato, legato, ar novaggio, trincaggio, an cristano, urbano, ar omaro, arbaro, eb mangebla, trinchebla, et belleggio, amicheggio, ec bontego, corodego, ei lerneio, creio, em laborema, mangema, end pagenda, farenda, trigero, monedro, et driveretto, libretto, id hundido, dregido, ic unigi, sigi, ic sanigi, enamigi, il xilosillo, tranquillo, in patrino, fraulino, ind lerninda, vidinda, ing flumingo, candelingo, ism nazismo, vegetarismo, ist instruisto, esperantisto, obl obla, multobligi, multobligi, on triono, du trionoi, op unuope, triope, ui succheruio, coreuio, ul iunullo, strangullo, gustumi, caffumi. Cio estas via hobio? Mia hobio estas legi libron, kaj rigardi televidon. Kiuj televido programoj estos hodiaŭ vespere? Sur la kanalo de du, oni povos vidi transcendadon de la match de futbalo. Kiam komenciĝos la ludo? Je la 20. Ĉu vi ankoraŭ interesiĝas pri aliaj okupoj? Jes, mi ankaŭ estas amatoro de literaturo kaj muziko. Ĉu vi interesiĝas pri Esperanto? Jes, mi estas komencanto de Esperanto. Okulon pro okulo, denton pro dento. Sepa leciono, au yes au ne, char ne voku diablon, char li povas aperi. Do, kial do vi ne laboras? Kai patro kai filo, ŝi estas kai alta kai bela. Ke mi pensas ke ni ĉiuj devas uzi Esperanton. Kvankam ni estas malicaj, ni estas feliĉaj. Nek mi ne renkontis lin, nek lian fraton. Li ŝatas nek lin, nek ŝin. Ol li estas pli brava ol mi. Se vi povas fari tion, ankaŭ mi povas. Sed tion fidu, sed senfare ne sidu. Estas tempo por manĝi. Jes, mi vere sentas malsaton. Ĉu vi iam provis francan manĝaĵon? Ankoraŭ ne. Donu al mi la menuon, mi petas. Jen estas la menuo. Kion vi deziras, elektu. Mi deziras ion trinki. Kion vi deziras trinki? Mi deziras glason da biero. Vorto dirita,
Neniam revenas. Oca regiono. Almenau. Vi bezonos almenau unu semainon. Ancao mi lernas Esperanton. Ancorau. Vi ancorau ne ricevis la respondon. Apenao. La horologio costas apenao $100. Baldao. Li foriros baldao. Des. Ju pli multe, des pli bone. Et un vorton mi ne comprenis. For. Ir for. Hierau mi visitis la museon. Hodiaŭ estas sabato. Ja. Vi scias, ke mi amas vin. Jam estas tempo iri hejmen. Jen floroj por vi. Jes, vi estas tre bela. Ĵus. Ili ĵus vekiĝis. Kvazaŭ. Ŝiaj okuloj kvazaŭ floris. Mem. Vi mem devas decidi la aferon. Morgaŭ verŝajne fluvos. Ne, vi tute ne estas eleganta. Nepre. Vi nepre venos. Dun. Ili nun lernas Esperanton. Dur. Parolu nur en Esperanto. Ofte. Teatramanto ofte visitas la teatron. Plej. La rozo estas la plej bela el la floroj. Pli. Lakto estas pli lutra ol biero. Plu. Vidu plu. Preskaŭ. Preskaŭ ĉiutage ŝi promenas en la parko. Spite ĉiujn argumentojn li rifuzis. Supre. Pri tiu temo vidu supren. 3. Esperanto estas tre facila lingvo. Tro. Ili estis tro naiva por kompreni nunan situacion. Ŝi tuj venos. Kion vi deziras aĉeti? Bonvolu montri al mi paron da ŝuoj. Kiu estas la numero de viaj ŝuoj? 30. Kian koloron vi preferas? Montru al mi blankaj, mi petas. Kiom ĝi kostas? Ĝi kostas 8000 wonoj. Ĉi tio estas tre multekosta. Mi deziras pli malmultekostajn ŝuojn. Altan arbon batas la fulmo. Naŭa leciono. La hundo kuris al la ĝardeno. Anstataŭ li uzis mielon anstataŭ skero. Antaŭ mia domo staras granda monto. Apud. Ili sidas apud la hundo. Ĉe. La hundo sidas ĉe la benko. Ĉirkaŭ la tero rondiras. Ĉirkaŭ la suno. Da. La rivero havas 200 kilometrojn da longo. Multe da birdoj flugas al vi. De. La libro falis de la tablo. La biblioteko de la universitato estas tre riĉa. Dum la manĝaĵo penas apetito. Ekster. La infano estas ekster la domo. El. La libro konsistas el kvar patroj. El sub la lito kuris buso. En la ĉambro estas homoj. Ĝis. Li laboris ĝis vespero. Inter. Venu al mi inter la tria kaj kvina.
Yeah. La muro esas alta ye 8 metroi. Ye la sepa matene. Contrao. La lerneio staras contra la museo. Li batalis contra malamicoi. Krom Esperanto mi lernas ankaŭ la anglan. Kun mi parolas kun la instruisto. Kun kiu mi parolas nun? Laŭ mia opinio vi eraras. Malantaŭ li staris malantaŭ la pordo. Malgraŭ li eliris malgraŭ la malpermeso. Per oni vidas per oculoi kaj aŭdas per oreloj. Po la patrino disdonis putripomojn al siaj gefiloj. Por vojaĝi por 3 semajnoj. Li prenis fulmon por skribi leteron. Post 5 tagoj mi vizitos vin. Preter, ili paŝis preter mi. Pri, ŝi ŝatas paroli pri politiko. Pro, mi dankas lin pro lia afableco. Sen, mi trinkas kafon sen sukero. Sub la tablo kuŝas libroj. Super, tiu estas super mia povo. Sur, ŝi sidas sur la seĝo. Tra, li studis tra la tuta nokto. Trans, ili loĝas trans la rivero. Ĉu vi ŝatas vojaĝi? Jes, mi tre ŝatas. Kiam ni ekveturos? Morgaŭ, se estos bileto. Mi preferas veturi per trajno. Do mi iru al la Seula stacio aĉeti biletojn. Kiu estas la vagonaro rapida kaj rekta? Numero 109 kaj numero 108. Kiujn landojn vi vojaĝis? Ĝis nun mi vojaĝis multajn landojn: Ĉinio, Japanio, Usono, Brito kaj tiel plu. For de la koloj, for de la koro. Deka leciono. Pli ol malpli ol la plej el en la malplej el en kiel tiel kiom kiom. Mi estas pli granda ol vi. Vi skribas pli bele ol mi. Li estas pli peza ol mi. Mi kuras malpli rapide ol vi. Mi estas malpli forta ol li. Li estas la plej forta el li. Li estas la plej forta en la klaso. Ŝi estas tiel bela kiel mi. Mi havas tiom da libroj kiom vi havas. Ba. Be. Fi. For. Fu. Ha. He. Hei. Ho. Holla. Ho. Pura. Lo. Lu. Pa. Ve. Kia bella infano ĝi estas. Kiel bela ŝi kantas. Kia bela floro ĝi estas. Kiom ofte li ripetis tion. Kia idoto. Kia afabla sinjoro. Kio okazis al vi? Hodiaŭ mi sentas min tre malbona. Mia kuracisto diris, ke mi estas tro dika. Ĉu li ne diris, ke vi devas maldikiĝi? Li konsilis al mi, ke mi maldikiĝu je 10 kilogramoj. Ĉu vi havas apetiton? Mi tute perdis la apetiton. Kie vi ankaŭ havas dolorojn? Mia ventro doloras min. Ĉu mi devas preni medikamenton? Kia patro, kia filo. Dekdua leciono. Kio, tio, io, ĉio, nenio. Kiu, tiu, iu, ĉiu, neniu. Kia, tia, ia, cia, nenia. Kies, ties, ies, cies, nenies. Kie, tie, ie, cie, nenie. Kiel, tiel, iel, ciel, nenie.
tial, tial, ial, tial, nenial. Kiam, tiam, iam, tiam, neniam. Kiom, tiom, iom, tiom, neniom. Kiu estas tio? Kiu vi estas? Kia li estas? Kies libro estas ĉi tio? Kie vi estas? Kie vi fartas? Kia vi ploras? Kiam vi eklernis Esperanton? Kiom ĝi kostas? Kio estas facila? Kiu estas tiu? Mia plano estas tia. Kio mi fartas tie? Io estas en la kasto. Io venis. Subite mi aŭdis ies voĉon. Ĉu mi povas iel helpi al vi? Iam poste venus la venko. Donu al mi iom da akvo. Mi disdonis ĝin al ĉiu. Esperanto estas ties propraĵo. Ili ĉie helpis al mi. La vero ĉiam venkas. Hodiaŭ mi manĝis nenion. Lando, kie neniu loĝas. Vi neniel povas malhelpi min. Neniel li koleras. Li neniam ellernis la alfabeton. Ili decidis neniom da monon. Kiun sporton vi ŝatas? Mi ŝatas naĝon. Li estas iom sportema. Ĉu vi ludas tenison? Jes, mi tre ŝatas tenison. Komencu spekti la matĉon de basketbalo. Inter kiuj teamoj nun iras la matĉo? Estas la matĉo inter la raketo kaj suno. Kia estas la ludnivelo de ĉiuj du teamoj? Kiuj estas la plej bonaj teamoj en la mondo? Portu feron dum ĝi estas varmega. Dektria leciono: floro kiu estas sur tablo. Floroj kiuj estas sur tablo. Ĝi estas libro, kiun mi aĉetis hieraŭ. Ili estas libroj, kiujn mi aĉetis hieraŭ. Prenu la libron, kiu kuŝas tie. Prenu la librojn, kiuj kuŝas tie. La homo kun kiu vi promenis hieraŭ estas mia amiko. Li ĉiam mensogas, kio ne estas tolerebla. Mi kredas ĉion, kion vi diras. La sola kion mi povas vidi estis nur mallumo. Estas io kio mi ne povas kompreni. Kion ajn vi faros, mi ne intervenos. Li venis la tagon kiam mi foriris. Kiam mi venis al li, tiam li dormis. Oni staras tie, kie oni estas fundita. Seulo estas la loko kie mi naskiĝis. Kiam komenciĝas via libertempo? En venonta semajno. Kiom longe vi libertempos? Dum unu semajno. Kie vi pasigos via libertempon? Ankoraŭ mi ne scias, sed ni havas multajn opiniojn pri libertempo. Vi volas iri al monto, ŝi volas iri al maro. Fine ni decidis iri al la maro. Kiu estas la insulo Jeju? El milonoj fariĝas milionoj. Dekvara leciono. Ant, at, int, it, ont, ot. Manĝanto, manĝinto, manĝonto, manĝanta, manĝinta, manĝonta. Patato, patito, patoto, patata, patita, patota. Mangiante, mangiinte, mangionte. Patate, patite, patote. Mangianto, manginto, mangionto. Patato, patito, patotto. Mangianta, manginta, mangionta. Patata, patita, patotta. Mangiante, manginte, mangionte. Patate, patite, patote. Lernante Esperanton. Lerninte Esperanton. Lernonte Esperanton. Esti anta, esti inta, esti onta. Esti atta, esti itta, esti otta. Mi estas skribanta la leteron. Mi estis skribanta la leteron. Mi estos skribanta la leteron. Mi estas skribonta la leteron.
Mi estis scribonta la leteron. Mi estos scribonta la leteron. Mi estas scribinta la leteron. Mi estis scribinta la leteron. Mi estos scribinta la leteron. Mi estas scribanta la leteron. Mi nun scribas la leteron. Mi estas scribinta la leteron. Mi ĵus scribis la leteron. Mi estas scribonta la leteron. Mi tuj skribos la leteron. Seul, la dekan de maro. 2009. Kara Adamo, ĉu vi povas legi ĉi tiun lingvon? Ĝi estas la internacia lingvo Esperanto. Mi havas lernolibreton. Per la libreto mi jam lernis sufiĉe por skribi ĉi tiun leteron. La libreto estas tre klara. Kaj mi rapide lernis. Esperanto estas bela lingvo kaj interesa. Ĝi estas pli facila ol la franca, kiu estas tre malfacila. Vi devas aĉeti libron kaj lerni Esperanton. Hieraŭ mi ricevis belan postmarkon de amiko, kiu loĝas en Svedio. Mi povas facile legi ĝin per helpo de la portareto. Morgaŭ mi skribos leteron al svisia amiko. Mi ofte korespondas kun amikoj en aliaj landoj. Amike via, Kim San. Parizo, la 9 de marzo 2009. Cara Kim San, dankon pro via interesa letero kiu mi ricevis hieraŭ. Mi povis ĝin rapide legi, ĉar Esperanto cetere estas klara kaj komprenebla lingvo. Mi jam lernis aliajn lingvojn, sed Esperanto estas pli facila ol la franca, la germana, kaj la hispana. Hodiaŭ mi laboros en la ĝardeno. La suno brilas, la floroj estas belaj, la birdoj kantas en la arboj. Kiam mi estos laca, mi sidos sur benko en la ĝardeno kaj legos libron. Mia onklino donis al mi tre interesan Esperanto-libron de Zamenhof. La libro en facila sed bela Esperanto. Estas dankon amiko, ĝi ne havas multajn paĝojn. Vi devas aĉeti kaj legi ĝin. Dum mi devas fini mian leteron kaj labori en la ĝardeno. Sincere via, Adamo. La akvo kiu kuras estas pura.